Hello friends songno lamsago tesa hai ani video kadalo kainaro bahai tongbai khakhayo kaham nongna angbo kaham nong motamoti ishonai jarai kang tabo bara wase phaijak bara kisa blog video kisa norok bai tisa kata video kisa tisa nongno share khai phuno kana song bara tongmarok nei tisai tongmatai koyang hingke tukmani bakhak omokai tukmani tasang oro kobo leptin duita garo tuku tamani ro garo nuhuwo kanok mane motamoti nok toro do kai sengmani ro basatranya para ro thama basatranya ta je tomani obono iko khadro gai red dog sera ro ri torjanai ro boi torjanai ro basmitlang gai kisen mani ro tom puran tongbayo no ganti ro kai ulot tasnong no share khani tamako no bisingo do ko asuna mane tubo anga sotobya orano rok sai ke nogoi mankana yang tabo sere rok hingkai thanglai tonglai ta kolomani current thangjak current phaya ko current kare watui ni bagai current thango phayo bahai mama hingka asugoi kisa tuku jaya ko diponi ke phungni se obo 11 12 rok na hingkai kolom hone kisa nobar sibi tonga tai ko omono katon baikhe hingkai aingo hingkai serai rok ko thangoi tonglai bo hingkai omo ka kisen dom chini ta ko yang baba song thanglai tongo serai rok. Kok sengana do aka media haijakta nok khorok tam nimbung sade nini introduction dade dadung satta school te guys an channel no kay pung tam sanni moni share de blog sade okay boklas naka aro tama no bala da to asuna hamba asuna hamba hin klum para sade para ke sini Asia enaki ani share ta bola ठीक like share ne subscribe aman channel na tata tong suan hello de hello serara hongkai thangna mamangse logi naitolai tongborok thangna ni bagai sinana logi naitolai thanglai tongborok te kuniya dipon tukui mosoi borok serai rok tuku
tukujak no diponi tukubai hata kaya na adung ka thui se muk lai tong khaba kai diponi thui thong hata bo ka somoi mate somoi maisa o somoi mate thuo ba haita thuri hinjang ang bai thui muk lai tong khai kamu khai sini no aro bara tong mani gana ni no class 3 wa baba somoi bak sam pori wo mon photo ta bo bai kaya baba bo thongoi tong bor kani sakla lai mani bin dada no soja lai yokha gai hai mekha lai suka lai heno sojana nai tong okay bo class 3 pori po mai moisa ya je diponi to koi mose phai mane kukutulya bo dol mama bla dol katal mama ne hain thangai tong chakala gai nogo nogo thana moi to khoya bin mas phai bono mana phai sibo thangai tong lai ta bora yan baba thong tong wa bor kam ne tong sibo thuya bor kai thona mu jaga na bor khai lai tong lai nai ge bora Anh sẽ cái gì hả anh sẽ cái gì nên chạy cái bố con tao mà fotola vô to tao cóc ra rồi hả bữa nay sẽ ô mà bố thấy tao hả không bút là gì ta mo no pori de ngai mang to motor ma dang khata ma bo tam khana chabela friends on ngade mo motor baba an baba ni to trawam tingu hade để một cái